Semsonsing Ingti komatlo pulotangte, Semsonsing Ingti ke ilitum Karbi akhei angbong. Kardom, kardom, kardom. Lapen kadokave kelangdun jirpo jirpi mate kelangdun rat do-an aphan sitame adap kemelo. Lapen pini ke Thangthang achiklo tarik 28 lo. Pini abangke Diphu jedam pu, lasi nanglangdun tha. Si don marli, non abangke there chiklo nanglutpo mate penap pen ke there chiklo lo, lasi po ma penap pen ke Karbi Riso Nimso Rong Aje arni, mate Karbi Youth Festival arni lo. Lasi nelitum ta ladak ansi paledunji pu, lasi jo. Lapu dolo, alangli Gautam Hanse, GH Boys pen dolang, Asong Vlog dolang, lapen Jirpo Chingri YouTube channel dolang. Halatum pen pen lo kedampo, lasi kachinghon lo yo. Mane adap Hemphu gari si dunu pi ala di, adap prang abus pensi ne kedampo pi lo yo tum. Lasi yo tovar along chongkok lo bag e la lo yo. Ingpen ke isi lo, ingpen la along ta dolo. Methang peri chepon than. Lasi aphrang nanglangdun tha. Okay guys, non ba tini tiang le lo yo. Atum nangle lap lo yo. Woi, kemaning jai hang jo sata. Oh, pima ningje ningje. Kardom. Nalo dam bukai. Ekdom. Taralangso dam aphan monit bus tu ke yang je dalo yo. Jo. Lang kadon bang itu. Thuya thuyo. Nangpe ke? Jo phone ni, jo truck ni truck do ya, pelo la. Checking puri loge de yo. Finally, non bike nangle chelo yo, Diphu nangle lo yo. Non si gari sun la. Larmeng nang lo entum ta yo. Hamren, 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 Bathalang. Jo, gari nangledun lo yo. Lo lasi mot. Penap pen dak Karbi Riso Nimso Rong Aje along anuttin sitame alir atam nangchepidun pen lapen ardi nangchepidun pen bang rinti no dak chetong nang KYF lo. Pen ke lapu boss yo, nangkangthumdun ko. Yo, nangkangthumdun lo dei. Volunteers atum ajo, latum lo, volunteers kedo ko. Karjap, karjap pen pusitame nangle chelo non an mo. Amat lang longle si ding lo ma di ekdom lo. Boi mungson si manghu tulon ma. Ko aphrang lang ponbom nang tho. Rongpharpi Rongboi, pini lo dei. Okay. Jo. Non bang room nangle lo yo. March ponpo pulo. KSA office to yo non tiki pulo. Lai pi ladak lo bilang po. Karbi Lammet Amei ahem lo, pen itum abangke lapusi dampo yo. Lo dak lo ma. Okay guys, room ta lele lang non. Bojar nangke explore vangjuilo yo. Alam ang Laso phone he o. Laso phone selam dam ipo. Lasi kejui romrom dun pinang yo. Jo lake Hailong Park lo dei. Non la tang kejui lo Hailong Park. Lalo. Oh, do hala pu para enta langmesen sen yo ekdom, oh, wall art hadi. Namaskar aroi bang bute ter hoi la da he. Bun pini do. Pen non bang ke aroi akung kung si dam lok le yo. Spider-Man dolo. Ekdom langme tan tan lo. Painting thu. He, di ingtan an yo. Aroi akung thor an yo. Park ke. Di direct bazar along vangji ke. Choi han thor chenam pon-i pu amat, ador abang si chini lang, lang, kelang langme hoi ason lo ho. Khonjari Teko. Jo. Khonjari Teko. Chingchoi, chingchoi lo. Kosong lo, mondir along lo. Ador abang chini. Chingchoi sa, chingchoi sa. Si, don atum yo, non abang ke, pon-et lo. Achoi abang ke. Amatsi, kedam kuchun ala yo. Pima nangji dolo yo. Nanghumri thala dak Karbi ape ari ang at kopima nangji yo. Rumpan abang avelang seta rumpan abang en, nampon apoisa ave dolo yo. Jo. Non e lapu ta, asong vlog ta chong thor chenam ponlo. Chelon lo, Jirsong. Chelon lo. La, ladak chuna la hone Karbi dokan theklo, mo pen ta bang dokan am si nampon rong lo anta yo. Karbi dokan lo, ekdom Karbi ape ari ekdom pima nangji dak dolo. Mate la jirpo abang ke, mobile kabonai mati di, mate lasi ingthum dam nang nang pelo. Si, dam su sinang te. Okay guys, lake stadium me dam tovar lo yo. Mate stadium ke aton ril lo. Si non abang, hem kachedam lo yo. Okay guys, non abang bazar pen nangle lo. Nangle ta arjiding thu o an adi. Amat non anta yo KSA office dolang. Pen non abangso aphi lote Arlangso dampo. Gari pen. Si, nanglang dun than te. So guys, pini abang ke Taralangso an kedam dolo tangho, amat penap si pale dam rong po tangho, Taralangso an ke amat ningri ke laso, KSA office along si sangpo ladak si bohan po. Nang choran pu sitame ladak si po po. Lapen itum kachini ateng pini ke, 28 of February lo mati di, amat pini ke Semson, Bru Semson Sing Ingti, katarli arni lo. Lasi, labangso arni pusi. Abang ke arni samjinjin amat, alangliphan kachekimo ponji. Semson Sing Ingti komatlo pulo tangte, Semson Sing Ingti ke ilitum Karbi akhei angbong. Ini tano pelo. Alangli 1910 aningkan aman theklo. Alangli pari osomar mir ahut pensi alangli Karbi Anglong, mane Karbi akhei apharman kesung pen pajoksi, lapen Karbi Anglong apharman methang alongri mo arnisi pirthe adang pachethang nang pusi alangli kam cheng. So please you subscribe. Subscribe. Subscribe ke. In subscribe ke in YouTube. And please you subscribe.